Kardom ang litum pen puthot pini chitong thlong pot kardom che piwa prang lo kardom pini chithan pona efisa sangdeng pipo andeng su krepo pening koya chithan dam rapet jia phan kacharli dam rapet jia phan sinili banglo orhidam na prangsi lasi nang litum kopson si kingkam chijor pen do thagloma lalle chelang pameno kilua tumason kali ponta kire tumason le du thak non nangli tumasoi kime kilong aling kam kime klem non pimanon akai ki hingno nangli tum chupaluri bonta hempuaning ki hang ko pima lalek laka chini jile bor inon nangli tum hor ingriri lake akhat ka ve abang nang paplang chot bonta lalar nangli tum karjong chupa pleng set no hastro pulo hastro alun thorom alun lapen karjong alun hei pen le lahin chingki chithano nangli tum aning aklong pen lun lapen te ot ki jume pen le hemphu aphan roar chunon azara ka malam ta me kai kita hemphu jisu kristo men pen pu arna maphan kiro pinon ake arna malam lo pini labangso bible ang deng along nili nangli tum pen kang vail pen ki chan je pani le chisik lake karjong kangthir keplengset hastro long ili phanang than lo karjong chupa plengset non pusi iphanang than lo lapen hugum nang pilo karjong kangthir keplengset poke missionary atum chot kali pastor atum chot kali elder atum chot kali deacon atum chot kali lake ka to kave ki kroy tum an pinsu punon arlosu pinon sarmar punon sarpemar punon usumar punon ovekimi punon sarpemar punon sarbura punon ben hang ke thek mi tum an se tame karjong kangthir ke plengset nang ji pusi iphan hukum nang pi karjong kangthir jong si plengset se le putang te monduli arlo kachi meme ninge ching samse kachi sorsa kachi tonte kachi hijim lapen kaprek ason kumlin aphan kang du kardom asanang plang the labang so posi itumalong karjong plengset nang ji lang so posi Sunday school a teacher dum ta karjong plengset nang ji missionary tum tame karjong plengset nang ji pastor tum tame karjong plengset nang ji lapen ke munduli sar ka to ka beng ton tame karjong kangthir plengset nang ji tangte karjong kangthir ke plengset puke kopilo karjong kangthir ke plengset puke ichithe do an karjong kangthir ang ki hai lapen ki alama ling ki kroy pen ki du po phan si karjong kangthir plengset tu ki pudang lapen ke azha tum ke ong pe tum ke karjong kangthir ke plengset pupo karjong kangthir ke long pupo bang pumeme akamalam kachumat thapen diklem tum ke ong pi tum do lapen karjong kangthir kopi posi ituma putha plengset nangji kopi akinang sobdo ma pulotang te langdam na idungi re chilangdam lo putang te o kaning ki ha Christian ko ong parpi ka tum do lanjot kali ki ha Christian ki thek long ong e lapen ninga rong Christian ki thek long ong edet lapen men adihui si tumon wang po iphanang jap phit un lapusona Christian atum ke ong pidu lapen ke kachilang slet pen plengset kaji hijim pen si plengset lo kangthir ka porhi tum tame ong parpe lapen ke kardom kidu na bang ta ong parpe ahok lapen ki thirklong bang ta ave munit karjong kangthir ki ja phan mute ok anat ki japon a Christian ko ong parpe ke tu ong parpe do abang so per thelo lawang so posi karjong kangthir ke plengset itu makai chi thelo karjong kangthir ke plengset nang ji pa kenang sot ke lahan lo papa phan khai ji phan lo na pen arna makam ki claim ije jakong chelong je phan ma lape dung rai hem si munduli si along ningkang sam kan gi doji phan kopi si dum claim pa kopi atu bar langdam na kopi ko sona to bar pen number si pap chikobir nangji pap ka chikobir ili tuma pap duan pap son thom do adam pen if along pen ke bang bona pap si do lapen arni bang ili tuma chuklema pap son do lapen ke
ki thek long le pen pap son do pap sikubir pen hapap ka dian la ke itum phan ke nak so yon si pap sikubir lo pulang te itum ka dia ke long to var la pen pap iphan nang ke dia la ke iphan ka pangtir jesu christ pen jo itum pap niki cham jia phan calvary cross tha nang ki tipi ke pini alang lagi chipen mamat alang le phan ki kroi tum an ke jo itum ka chukubir pen jo itum phan pap ka dia la pen pap ka dia la ke phan ang pangthir la pen hini abang ke pap ka chiu itum pap ke chukubir bom lo stame itum pap bang chiu e pudang te itum pan thang le have la si pap pen itum ka chukubir kinang sora son thot si kachi uan tame kinang sora tumapha yon si pap claim bomb arni wang ta pap chu claim bomb lo tame itum lo chu ko bir ve putang te itum lo ning chi roya velan popan lo la pen yon si ning chi ru re putang te itum phan ka dia ta ve la pen number ki thom ok bang kachi hodai anama romans angdeng pitro angdeng su kre hini pen kre plian itum por hite taklong bo lasi ili tumakai chi thelo karjong ang thir chu pahem pujia phan ke ili jungjung pen sita ka chipi ke chudai ke nang sa yong si ili tum chipi chudai lo pulotang te arnam ki polling ili ki kroi pen ke deng po phan lo pen number plate lam karju tamang ding pi phong ding su thom ke bra hini long ili tum lang dam la pen por he dam lo te tum thek dam long ji arnam pen itum han ki than akama lulon ki than ke lain lo lam karju atum aphan se karjong kang thir ki pi polam iphan hadak nang than do lasi kachipi a phi kidun la ke lam karju lo a ho kachipi long lam karju sta me do lasi roman ang ding pi krehini ang ning su isi pen hini an itum le theidam long ji hala dak long iphan ang ki than itum mun thi dam sina arna maning ki do ka thok ko puso asi arna maning ki do ka thok athok ason le ni tum chora chi pilo na ining chi pamilo na chi kirla lo na lehen lo arnam aning ki do yo si karjong kang thir ili tum puthak keplengset se polodang te ili tum chi thela ke la hoji ta pen ke ning ki the da ve da ji hempu karjong iphan keplengset je phan ke ili tum putha karjong kang thir keplengset je phan ke ili tum lang phan chi pilo na ili tum along pen kereng alang kilera do ka ve tum nang jundul long se phan ili tum arna ma phan chi pi chu hodai na etum lam karju pen e bab do an ka chiko bir ka chi u ka chi karala pen ili tum do thalona ka chi than putha abang putena phan arnam herjime na pepina kardon